Mae Collette Ellis yn artist a darlunydd o Fangor, sy'n bellach yn creu celf o dan yr enw Flying Viper Illustrations. Mae hi'n cael ei ysbrydoli yn aml gan ffantasi ac yn hoff o anifeiliaid chwedlonol yn enwedig dreigiau. Mae hi hefyd yn cael ei hysbrydoli gan dirwedd Gogledd Cymru. Mi ges I fy ngeni yn Mangor ac mae'r iaith yn dal yn rhan bwysig o fy cefndir, felly dwi'n trio dysgu'r iaith yn hyn o bryd. Dwi wrth fy modd efo mytholeg Celtiaidd, Nordic a Tsieina. Mae hi'n defnyddio technegau traddodiadol a digidol ac yn gweithio mewn dyfrliw inc a Photoshop yn benna. Mae fy ngwaith yn cael ei dylanwadu hefyd gan cynhyrchryd ffilm o Japan, Hayao Miyazaki, a fy hoff ffilm i Princess Mononoke. Mae'n hyfryd iawn. Aeth Collette i Brifysgol Glyndŵr yn Wrecsam, ac yn ystod y cyfnod hwnnw gath i'r cyfle i deithio i Tsieina i ymchwilio chwedlau yn ymwneud â dreigiau. Mae Collette yn gweithio yn The Night Shop yng Nghonwy, lle mae hi'n creu arfwisg ac arfau. Mae hi hefyd yn aelod o grŵp saethyddiaeth a grŵp ymladd lleol.